Salut les confinés, salut les enfants. Aujourd'hui, un nouveau cours de bruitage. Et d'ailleurs, je voudrais remercier Nolan qui m'a envoyé une super vidéo sur la balle de tennis. C'est bien Nolan, tu peux continuer comme ça. Alors, d'autres questions par rapport au bruitage. Oui, les gens me disent oui le bruitage, mais ça fait des postillons. Comment faire un bon bruitage sans postillon? Eh bien, c'est très simple, il faut mettre son masque. Voilà. Et ensuite, en principe, il n'y a plus de problème. La poule. Voix de tête. Musique. C'est moi. L'œuf. Le dindon. Voix de tête. Musique. Pour mon ami de Fred de Pierrefeu. La mouette. La mouette qui arrive de loin. Attention, elle s'approche. Avec un bruit inversé. On roule, toujours bas de tête. La chouette. Faut se laver les mains les enfants avant de faire la chouette. Voilà. Instrument avant avec les mains. Voilà, étanche. Avec un petit bec. Une petite ouverture entre les deux pouces. Cherchez le son. C'est chouette. Et vous savez ce qui est chouette, c'est de sortir à 20 h pour applaudir des deux mains le personnel soignant. Voilà. Et restons chez nous, et au plus on va rester chez nous, et au plus on sortira vite. Voilà. Je voudrais finir juste avec une phrase de Ella, qui a 7 ans, et qui habite en Toscane. Elle m'a marqué. Gli animali salvano il mondo. Les animaux sauveront le monde. On espère. Je vous embrasse, je vous fais des poutou, passez une bonne journée et on se dit à demain pour une nouvelle vidéo.